שיר למלויס, אסועי עיניי אל ההורים, מאין יבוא יזרי. עזרי מאימא דמוי, עושי שמיים ואורץ. אני אתן למת רגלך על יונדו שוי מרחוב. הנה לא ינום ולא ישן שוי מר ישראל. אדוני שמרךו, אדוני צילקו על יד ימינךו. יוימם, השמש לא יקקו, וירח בלילה. אדוני ישמעך מכל רוע, ישמע ירס נפשך. אדוני ישמור סיסחו ויחו מעתו ועד עולם. שיר המעלויס ממעמקים קרסיכו אדוני. אדוני שמעה וקיילי, תהיה נוזנך קשובייס לכל תחנוני. אם אבוי נויס תשמריה, אדוי נוי מי יעמוי. כי אמך הסליחו למען דברי, כבשי אדוני, כבשה נפשי, ולי דברי היכולתי. כבשה נפשי, נפשי לאדוני, כן.
הוי! כימא דנאיה חסד ואבי מה יפדו. והוא יבדש ישראל מכל אבוי נויסב. משכיל לדוד ביויסוי ומאורס
מורנו ראש הישיבה. נגדה הורס בלפונוין וכמן דוס שתינו מספית זין וכן דוס הפליגה למקיף זין אז האריז גדוי למהירי הדויר זין כשתערויס ונשתימוס פונם גרויס נהקף ונגדלס כציטרת למשמע פיו וכמן דוס פנמן עזה הריזן הקף, עזה ענוק שבענוקים. משמייסו יויסי בן יעזר איש צרידו, ויויסי בן יהודה איש ירושלים, בוט לו יש קוי לו איש. זוג דימו אינסויטה, אמר ביודה אמר שמואל, איש יעקויל בוי. זוג דרשו תוירו בעמיתו, ואין דויפי ושיקחו מחלויקס. ומזוכי גוונדר דורץ עזה הריז, in teure in meisim in chochme un emido is ish a koil boi az a hekef az a iun az a behirus in teure vi kemen dos onyog az a riesne hekef az a goines bechol machmane teuro az a schlitte un alz in az a yashres teuro banito a yovel shon imot amar bitz teure gewemet az a hekef את גפרק שיילס, מכל קץ ויסטייבל, בכל התוירו, בכל תחום שבעולם. ארץ מתעזה קלורקאית, כמונח בכיסא. ומשם השגבר מתעזה איפיל תפקידים. הפויסק, הוא נמנה גדור, אין אמריקה. הראשי ועושת נויסק ובעול, אז איפיל מויסטס לתפורו. הרבה, התעטף הידר תלמיד. החבר, פייד מנש נשוב אל כל נפש, ידע אינר באשר הוא. וגפירת, הכל חושם משפוט, הבזן, המערכס קשרוס, מתעזה פרנם ועושים משטוף השטיין, סיז אין בנמצו, דריזגי כויחס, דריזגי שליטה, ונאלץ, מתעזה פרקטיקה, מתעזה חניבחי החיים, מתעזה גבלדיקה חוכמה. אי זיין פיפטר שולחן אורך, זיין חוכמס החיים. איגי בן הזה אישטרק, הזה גרויס. ונאלץ, אלבוריו, כל התאר כולו. תנח יושב והופוך, ידר שיר, ידר תחום, ושים הצעות גבול, תשיר, גלי חפנות. זקס שואה שיר, אין כאילו שהחוידש, אין חוכמס המזולס, אין סתם, אין זרועים, אין טיירס, אין כל דיני המקדוש, ממש כמונח בכיסאי. אז השליטה, גזוקת השיר יורדיה, הסמיך דיונים, אין דם אשר תושיב, אין אלצי גבהם תזר קלורקאית מחובר כסים לו, נגויים ההולויס, נהירן שביל דרקיהם תזר קלורקאית, וסיניש גבהם סתם הפסק, אלצי גבהם מדיטי פלומדס, מתנאיון מדעלה סוגייס, מזיין עלי סוכים, מזיין ריזיקי חוכמה, איזה אלמון גבליבן מהזוקן ויושב וישיבה, נשתאוגלוס לי ישיבה דם אוי מקאיון. זה אין שפייזה גבין אין גזפת נם תשובס עוד כבי הגר. אלץ כסדר ידר טריט ידר קוק, אלץ גבין כולו יתוירו. מתעזה ישרס ונעימוס אין קייט. ידר כבין עזה שובל לכל נפש. זוג נעשיר, אלה זול לנום, דחריפים, דלומדים, דפקים, דמדייקים, דבלבטים, דפשוטי עמכו, מתעזה פרקטיקה, שובל לכל, ידר אינר כלבובוי,
der Schir gewinn, als ich poschet und glatt, lechure, gar nicht mehr Chadisch gewinn. Aber der, was hat mir das Beine gewinn, hat gesehen, die tiefe Geunes, die Chidushim, die Klokheit, als ich gewinn, mechuber, kessim lo, ein boi, doifi, beschikche und machloikes. Jeder hat nur, ich gewinn, kulo, ich schuchen auch. Er pflegt Masbe seine Talmidim, jeder hat nur, er ist umgefragt, auf ein Ort, ich bin am Ocker, auf jeder Sach, in der Gemorre, Aloche, im Furesches. Wird ihm gefragt, wenn chasert, wenn jocht und zu chasern, sagt was ist, ich chaser den ganzen Tag, jeder Scheile, nehme ich weiter herum, die ganze Suge, der Scheunim, die ganze Schakle, Betarje, bis Aloche, der Meise. Und jeder Psaak, in ich gewählt, kein übergesorgt, noch hat es gelebt und gesehen, bechusch, was hat gesehen, was seine größere Beim, רב מוישה, רב יינקה, רב רובן, נעבק, רב שלמה זלמן, אל תגוון בהם כמו חי. אימא לא אתה גזוקת אבדם, או בכניש כמה סוירס. תגבל די כחוכמה, תגבל די כרהקף. כי חוכמה אסכם ובינה אסכם לעיני העמים. התורה שהי להובין ולהורויס. עדיין, מג ונרדף אפילה, זכפה שתיין, אין אנדרי חוכמס וחוכמס הקישוף. וכדוימה, ועזי אותה, מספי גוון, פנו מנעזי פיל זכן, ידר זך, יגוון בהם השתיק תוירן, ידר זך, אותה גזן, וכמן הרויס פסקן, אלא אוכל למייסה. וכמן דוס מסיק זין, עזי פיל חוכמס, חוכמס עם תוירן, ונדר חוכמס, עזי פיל שפרחן, הפייטן נפלו, ותהיו על אורבוח השם, כנגן המנגן, אבל תפילה יום מנוי רואים, את גנצה מסוירס ונרופה, אבל קורא בדיגדוק עוצום ידר זך, גיוון בתכליס הדיגדוק, ידר בורט עם דבנה, נגיוון מולי רגש וחיוס. ועוד גזם בחוש וירלפט ידר בורט, ירבוק צח בבן ישתך ובכו. דגנצה תפילה ידר זך, גיוון ממש וירלפט כמרי חי. דר סייכל ודר רגש, דגאוינס ודמידס, גיוון עזה שילוב נפלו מתעזה שלימוס. את חמולויז גדריקט, מבזן פאבל היומנס, Ich kenne eure Umnis nassach besser, wie alle, wie ich alle zusammen. Aber was ist mein Umnis? Was liegt bei mir im Herz? Der Amo Alamo, der Bissamigdosh, mit Tifartoi, die Negoi, wer Holois. Ein Zadika Tomo Yifroch, Keres, Balvono Yisge. Im Nemar Tomo, Lomo Nemar Erez, Im Nemar Erez, Lomo Nemar Tomo. So die Momentein ist Chofei. הצדיק הוא תזה שלימוס, ועושי סי גזוי מחליף כארז, ועושי אוי ספר אוי סקטומו. וכמן דוס פנמן, אז ההקף, אז השלימוס, אין תוירה ונמידס. סיגורנש כנסתירה, אמן שעושיס כל כולוי תוירו, כל כולוי שלימוס, נעס מודה ונרזט, ידר זך, דם אמס בזנסוף. אין אשתוק עם גבול, אבסיית דשמיה, אין תוירה ונמידס. אל תגוון מתאזני אימוס, אין בו אידויפי ושיקחה. אין בו מחלוי כסאלט מתאזה סאולונס אין קייץ. ואיסו יפוס פסוח לרבוכו, מדיגנצה נכבד הזיינה. עוד זרגון שישטלט, זו ארונגי מתאבוכר, צושפילן, נרטליביאת ידן בוכר, כבנו יחידוי. תגוון הזה בקווהם, צמפרג ידר שיילה, ממש והילה לזוקן, אלץ מתענך, אסף ידר שיילה נדבלת. ואת נשגן תפרד כנוס ומוטר, אז הרעין מת ידר בוחר, מת ידן קינד, עם פרטי פרוטים, ומסבור גוון לגן ציסוג, ימת חילוסו, ביזן פסק. וכן תיבר חזון, זך צמול הזך, זו זין כלור, בור, כסים לו, שוב לכל נפש. אגוון המול, נשפיטור, קרנק, ואתם גברנקט, עקו, אשתיקו, אף צופרג נעשייל, אף הטריפה. שים גבן הזה ישוור צאנפן, פילף מולו תרגחלשת, אבל זכ נשמיה יש גבן, וגיקלונגי שוחטים, ביזו צחצו, קומנצו דשוב אל האמיצו של תורו, את גפיל דגרויס האחרייס, במוקרים שאיני איש אותו נשמריה, צונמן האחרייס, ונאויס גפירת, אלצוסר גדפטון, ונאולץ מתאזני אימוס, In Kempa Gude fleckt er sitzen lernen, mit jedem Woche, den ganzen Tag, der Hecke fach so dem Seine gewinn, ähnlich Scheier. Wie viel er gewinn bei Lief, da viel auf die Goyim. Mieten lohnt mir Rosso,
פונם פן אז הגדלס, אז האחור לגבור עבדובלד. בוס כן אמיר נמן, פונדי ריזקי גדלס, פונדי ריזקי גאוינס, דגבלדי כרהקב. חוץ פונדי כשרוינס, חוץ פונדי מידס, ביפל אומול, ביפל אסמודר, דגאלמת אבזיך, זיצן נחט אף נחט. יום, mit as a gewaltige Asmode, mit as a gewaltige Mide, ist auf Auto solche gewähnt, zu teuro la mito, schein bo doifi, ve schicho, mach loikes. Und jetzt ist auch Cholol, und steht hier ins Basch, als ein Azadik geht er weg, seine alle Mide, seine alle Meisse, mit der Teure ins Hefker, jeder einer kann chappen, das a gewalt, a Cholol, aber man darf mich hasig sein, in Teure, in Omola Teure, in Kovida Teure, in Emunas Chachomim, in der gewaltige Hekev, alles was mir seht, nicht doch und zum Teure. Nehmen ein bisschen Musogim von Gadles, von Teure und Mides. So der Baal Anachomes, Menachem sei eine große Mischproche, Bono Chassono, Gedeule Teure, und befragt Yedidenu, Arab Shlem Yudah Rechnitz, wo das Ashtub, was ist Kuloi, Musogim, von Gadles, in Teure, in Chsodim, aus einer Melitztoi, durch ein Sehen, Sehen, der Korriv, und wolle ziehen, Goel. Agoin Rebuch, Doik Povarski. Gehörde Mespet von Rosh Hashiva. Das mag ich gewinnen, dem Ifte, Agum und Agum, als Emes Lamito, als mit der Seis Peiris, der Elam Gehörde Mespet, und von dem allein darf man doch nicht sehr werden. Aber ich will auch sagen, Rabbi Isai, wie kommt man zu, Zazechen der Darges? Das hat der Rav Shiva gefragt, wie kommt man das zu, wie kann man das machen? Die Gemara sagt, sie wollen Gott. Die noch nafschi der Ravine, Posach alo, alos auf Dane. Gesagt, der Espet auf Ravine, da haben sie gesagt, Tmorim, heini, uroish, al Tzadika, tomor, נוסים לילס קיומים, נוסים לילס קיומים. ווס את הגזוק נדם מספט, ווס את הגוון די דיברי רמז, די סיידס. חד גזוק את הגוולטי כזך פרנצות עם גנס נהיים, וי קומטוס עזר, אבי נה. שתית עם בדש, ווס את הגזוק צדי כתומו, יברוך, ווס פספוט כתומו. שתית עם בדרש המייסה. מייסי ביטמרו אחס, פוזיס גיוון אין חמסון, אין טבריה. לא יוסו פיריס, נית גבוקסן גולנית. עד שאובר שום דק לי איכות, המומחת, עוד במפרקת אפשר ויש לבוא סידו. תריזוק סידו הדקל אין יריחוי. ודי טמרי איס צויפי אולוב. צויפי אולוב דפן אמרנגן דו. בדיברח דו, וסיגוון פיריס. פיר טויז למדרש, מה תמרו יש לו טייבה, אף צדיקים יש להם טייבה, ומה תבוסו מהקודש ברוך הוא. ועושה את הדורי זוקט, ברוויס נס טייבה גיירצו החי, החי עוד טייבה, הקרנר המדרגה, הגרסר המדרגה, ודוחם המחשוב והרוח החיוס, יותמול גיירת, הבאים עוד טייבה,
Atomo, preciso de der einziger Bein. Die token andere, Zadik Atomo, Achidush. Aber wo steht do, als ich do amor la taibi, was ich nicht on mach schove, on kein Sach, dass ich ein Ateva, Ateva instinktiver Messias, Atomo hat mare Zitz zu dem Tomo. Und das ist gewinnt David Amelch. David Amelch gesagt auf sich. Ich habe gemacht Pläne zu gehen. Aber die Secho. Wo ihr eigentlich bringt mir ein bisschen Medrisch. Und David Amelch, gewinnt Amelch, hat er gar einen Plan. Er sieht er an ihm. Hat er gewusst, an dem Tag, dass er sein 8er Sieger da und 1er Sieger da, ich ein Chidusch. המלך גייס זה על המן, דבר יש משטוב על הקומן שם. זה הנוגף עם דוד המלך, תגעת הפלם, הרואי יש משטוב, אם הפעם אלו תאום מזרי ישיבי, או יורג לי מוי שיר מוי יש מליחן איזה לבית המדרש. ויש לבוא דסיס, ודף נתרחתן, דס המציאס, דוד המלך ספיס, דגן סגוף זה אינר תום, קומה לחופסורי, ניד הנפש. Und das ist der Madrige von der Tomor. Und am Altbar ist der Madrige, als der ganze Leben, der Wurst ist der Kodesh Bochu, das ist jemand über Leilo. Von dem wird am Eisim Leilo ist Kajomim. Das ist nicht keine Minute, nicht keine Machschove. Das ist am Messias, am Eis Dovuk, Dovuk beteiligen die Messias, der ganze Guf. Ist geworden ein Stück, die Weichus Lebersten. Meist der Wurst ist der Kodesh Bochu, jeder Minute. Am Alba azam adrige nito keine Gewule ist. Gerer der Rashi, ot men als. Ad Vegus in Kodesh Bochu azas ot madrige nito kein Ophals. Wo der Ebenster weiß, weiß er ich. Er ist am Alts mit Galle, kola tere kule. Aber steht die Chazalt, ihr wissen, dass ich mir aber abbeis sei. Der Schar, wie kommt das in der Madrige? Der Schar von Tere ist hier schon mal. Hier an Shomayim. Nicht auch eine andere Sache. Einzige Parche, die bin Kabbalah Satire. Keule als Schäfer, Eulich und Chosek. Geblosen der Schäfer, wir wissen nicht, was er steht. Aber steht in der Tere, Pshas Yanki wird mit Shabira geben auf Tolle und er gesagt, ein Neues in Imre Shofer. Wo ist das Imre Shofer? Sogen Chazal. Imre Shofer, das ist die Tere, sind nicht nur die Schäfer. Das ist auch geteilt, die Rennung, wo das steht. Ich will sagen, Akdore, Aftere, wo sie die Meile, nicht noch bis euch vor. Wo sie das vor der Meile? Wisst ihr, was die Tschuwe ist? Alle Chochmische Boelum, nicht in dem Meach. Wann, wie weiß mir Chochme? In diesem Meach, alle Chochmes. Mit diesem Kopf, mit diesem Segel, mit dem ist mein Segel zu, maßig sein Chochmes. Tere ist mir nicht maßig, nur mit dem Leib. Nicht mit dem Meach. Und sie haben gesagt, dass alle Tag. Daito ayoim, vashi voiso eleva vecho. Was mit vashi voiso? Daito ayoim, und ich gebe es rein in den Arsen. Vashi voiso, mit hast du früher gewinnt dort. Weil wir können nicht lernen, in Tere, ohne offene Herz. Und wisst ihr, was Herz ist? Chacham lev ist ihre. Bechol chacham, du sagst, chochmo, chochmo ist ihre Shomayim. Das ist der Schar von Tere. Und am Rot hier schon einmal die Größe Madrige, ist mir sicher zu allen Jonim. Sie dem könnte zu den Weichus und Ebersten. Das ist gewinn Imre Schofer und das ist gewinn und ab dem Tag noch mal Schäfer. Weil der Arzt sie vermacht. Er ist doch ein Schäfer bei ihr, bei ihm neue Chodu. Mit der Pfeffer in der Arzt ist da kein Schäfer. Schäfer, Schäfer macht ihre Und hier öffnen die Arzt und damals können wir lernen. Die Token anderen Derech. Und der, wo sie sich die Ämste Tere zu kriegen, dass sie nur auf dem öffnen. Die Token anderen öffnen. Und Chazal sagen, wie vor es. Schleisch und Aton ist ewig in der Bordel, bei Lom. Chochmo, Gwuro, wo Oischer. Welche Chochme ist der Chochme? Schebuis mit der Schomayim und mit Kirch der Teuro. Ich dachte, das sagt was nichts, also wie steht's? Warte ihr doch nicht. Sogt mir, was steht im Edrisch? Das ist ein Meiss in Eiro, der Edrisch, ein Meiss in Eiro. Ich bin ein Stotz im Munje. Nicht da geworden, der Rov.
איז בין יקומן צו רם, ראש שיבה, אז על גר מערוב, תהיגם דם בסט בבוחה פי ישיבה. יהיה איסן לוי. לוי הרי יפון, אין דשתות, הריבה הקורס הצייט, חמיש, הבוח צבי ירדות שריק, פרקטם רב, ראש הגישן, אז תדרה בפרקשן קונגס. איז בין יקומן דולטן, אז נמל הבגשת על תפה בימה, הגרי יש בימה, ושגיוון הבישר לזוכו דייטי יולוב. Und dann genug gefragt, Scheibels, kann ich wissen, was zu entfernen, vergessen. Was wird er gefragt? Ich wohne auf der Rocke, Gott damm, was da din? Du weißt nicht, hat klar gesagt. Und damals habe ich vergessen. Könnt ihr mir sagen, wo das ist? A Terem in Aschomayim kommt noch zu Ahodem Ascholem. A Mensch, was sagt, Molli, mit Jire. A Mensch, was durchgebrochen, der Hans. Und er weiß, keine Sache nicht, komm mal noch auf Sorry, sieht ihm zum Ebersten. Zu ihm geht mein Teire. Und wenn sie da ein bisschen angerührt, sie werden die Teire weg. Beim Mischer Rabbeinu, das sie gewähnen. Toma, etwas gewähnen, bei Jigzuif, Nelma Aloche. Bei wem wird es sein, Nelma Aloches? Das ist nur bei der Yechidi Adiris. Yechidi Adiris, was haben sich eingewähnt zum Leben, an der ganzen Leben, hier an Shomayim, und an dem steht doch, Maschinosno, Chochma, Tova, Lereisho, נוסנן קובי אנובי איקל של ירוסו. ריש יש חוכם ירס השם, ונאף הנובי שתית, הדוסי גודה עוקב, איקב, דר איקב. די הנובי פעם נמנשם פרב ישראל, וכם יגוד יקנט, גוד יקנט. וניבייס לשתית, מתמספקי בן דאג מורה, מתמספקי בן אילל הזוקים. שתל ספור, בביל זוג נאספד אפילל. כן ספור שלום ועוסמי דירת. היי חוסיד, היי אונוב. Doshidos. Fragt der Marschau, Doshid der Respe der Philon. Das man versteht nicht, wo er steht. Die Gemorre steht in der Wiedersorge, dass er da am Eile, a Seder, mit sie was sie schorim. Sie Hirus, Zrirus, Prischus, Nikie, Vichulu, Vichulu, a Nobe Vachasides. Und später geht Ruach HaKedish. Und die Gemorre ist gesorgt worden, bschast der Reus Abbaskel, also einer von euch, was ist Ruach auf Ruach HaKedish und das Ilal. Was haben sie gesehen? Als Hillel, als sie bei ihm alles durchgegangen, aber es geht gut durch alle Meilen von Tere, ist mir sicher zu Chosid und Onov, Spitz, hier an Shomayim, Spitz mit des Tebes, dass sie der Reich ist, Chacham Lebe ist an Ove, und das sie gewinnt. Und wo ist die Beste, wo steht der Philon? Noch eine Sache. Talmidu ist der Lesre. Das ist aber ein Chedik von Espet. Viele sagen, ich habe ihn gekannt, im Goyen, alles richtig, was mit dir redet. Aber da gewinnt ein Talmid Muvik, das sie gewinnt seine Meile. Da gewinnt ein Talmid Muvik von seiner Rebbe im Dovuk bei ihm. Reb Ruben, Reb Schleime, ich sage, ich kenne Reb Yankiv, Reb Yankiv Kamenetsky, und noch einen hat man vergessen, dass sie gewinnt mein Schwer, sie rezeitig lebroche. Er gelernt bis beim Bedre Schellien, und ich weiß, wie gesprochen, als er gewinnt Dovuk bei Yoyser. Und dort hat er mit Kabel gewinnt ihren Schumayim. Mit Kabel gewinnt ihren Schumayim, die Reine ihren Schumayim, wo es die Spieß ihre. Und mit die ihre, mit die Anove, ist er zugekommen zu den Geißen Madriges. Das ist der Terrasse von Rosh Chibescheile, wie nennt man das? Man darf doch lernen, aber er sieht doch derich. Es geht er weg, er sah mir in Ordnung, darf wissen, was hat er gewinnt, was hat er gehabt. Jeder Reine erkennt das dann. Aber darf wissen, richtig, was er tun. Spieß ihre Schumayim. Spiel sein Owe, Adel Ofo, keine Sachen, in Loi Kayom, er ist gar nicht auf der Welt. Mensch Rabbeinu, sagt auf sich, Onov, er weiß nicht, wer er ist, Mensch Rabbeinu, was bist du Onov? Sie lieben sich die Wusser in Afschei, das ist ihr Benelo Mabo. Scheifa Anbeson, Schwalberich, Scheifeil, Scheifnofik, Pignofik, wie reise die Tiere, steht in der Gemorre, Ezo Benelo Mabo, um Rabon gesucht und gefunden einen. Abi Barule, ich verstehe nicht, den sehen, sehen da. Aber man sieht, dass ich hier ihm, kann man sagen, sie ist über den Elam Abo. Und das ist gewinn, ich habe Israel, sie hat Zadig gebrochen. Ich sehe doch, was macht gewinn, Arum, alle in Jonim. Das ist nur, weil er ist gewinn, Arodom, Ascholim. Arodom muss es gewinn, Kulik, Dovuks, Neberschen, und gelöppet Neberschen den ganzen Tag, Tag und Nacht. Das ist der Wosom. Öffnet sich vor ihm alle Schwierigen. Als das hier heute nicht mehr, der Rebisch dagegen geben, wie viel Leute wie im Leuch auf Neim?
Und man darf sein wird. Und das ist ja gewesen. Na sicher gewesen, mit gesagt, sicher gewesen, ein Emscher, Kinder, alle Kinder. Und Emscher von Asifel Chesed in der Welt, was sie gar nicht so massig sein. Das ist gewesen, der nicht der. Und jetzt mal Kirch zu reden. Das darf mir übernehmen und sehen, von der Tiere von der Zeitung wird mir nicht sehr. Mir wird mir sehr, weil man sieht, wie ein Mensch kann zukommen. Auf dem sagt man, Ruhu, Berje, Schoberossi, Beilomi. Das nicht am, der Rebischer sagt das, darf jeder reinnehmen. Ich hiede ja nur, sagt der Ruhu, Berje, Schoberossi, Beilomi. Und auf die Zadikim steht die Chazal, als es Kosche, Jesam ist Refes bis Amidosh. Bist du verwoß? Was ihr doch in Tmure. Wie geht denn Ronald Morosoi? Bis Amidosh nach Ruben, wie mehr ob ihr am Ehren, wir warten alle Tag. Aber er trommelt trocken, jeder Reiner im Sünder. Er hat gerade ein Yehudius. Wie geht denn Ronald Morosoi? Er sah auch die Welt verloren. Und auf dem darf mir alle bis Abel sein, wehen in den Betten dem Ebersten. Wir sollen sicher sein, ich hätte kennen, zukommen zu dir wegen, das ist der Derech, das ist der Remes, das ist der Derech, das ist der Jehlchubo. Und der Ribschel Rechmones oben. Und seine Abadam, er ist Jescher, auf die Steiere Woche, Steiere Kinder, und der ganze Klall Israel, was er ist gewähnt mit, voll mit Avo, Abbas Israel, und Abbas Akkudish Mocho, das ist Chadu, voll mit Avo, zu jeder einem. Der uns gut wird weichstehen, aber soll schon sicher sein, jemals zur Seine Dei, und Bila, Moves, und Netzach, und Moch Hashem, und Kim Dima, Malkoponim. Tere, Rabbi Israel Belsky, is a tremendous loss to all the, I'll call institutions if you want, that Shaykhis with him, Tere Vidas, the OU, Camp Agude, the Vad Nitri Israel, and I'm sure there's other things. The truth is, all of those are going to be replaced. Whether there'll be an Emes in Malamokim or not, it's a different story. Or if someone else will take over the Shtela. Because there has to be somebody there. But the loss to Klal Yisrael, that's irreparable. The reason for that is, my father once learned Pshat in the Maila of Nasir and Ishma. The Welt learns that the Maila is we will do, and then we will understand, then we'll hear what the timing are. He said, if that's the case, then Kol HaShadiba Hashem Nas is a Gresel Madrege. We're never interested in understanding the time. We'll just do because you said to do it. So what is Pshat then called Nasa V'Nishma to such a Lisa Maila? Nasa, and will be Nishma how to do it, Al Piru V'Abiseinu. And it's like a Muchach in the Psukim, because on the other two Kabbalah Sateras, it says Yachad, Yachtov, and Kol Echad. And by Nasir Nishma doesn't say anything. Because it all comes from one Rebbe, it doesn't make a difference.
came out according to this chilik. And according to the Vikdib, Kol HaShadiv HaShem Nase, means there would be 600,000 different Torahs, because each Yochid would have to decide what he heard from HaKadosh Baruch Hu. He had no right to ask anybody else what's pshat, because the Torah spoke to you, and you're supposed to know what he told you. Over Nase v'Nishma, since we have to listen to him, to obey him, we're entitled to ask a shayla also. We all know that the Maile of Elif Shenichnis, Nichnisu is the Yachad Sheyotze L'Haroya. That's the one, the whole Elif you need is for the one that goes out L'Haroya. That's the Tachlis. So it is, by Nas V'Nishma we can ask, but you also have to have people that can answer. And he was one of the people that could answer. And that itself is a tremendous loss. The name of a role model also was mentioned already. Now we can all copy it. But it depends how it's done. If it's done like a pashtus, as a derech hachayim, I enjoy it, people want to follow. If it's a tirche, nobody wants to follow. If it's a yoch, nobody wants to follow. He was Meorev Mabrius to such an extent that people followed because it was Gishmak to follow. There's a Rambam, we all know it, the last Rambam in Shemitah V'Yovel, L'Shevet Levi Vilvad. It's interesting, the new Rambam's put in above. It says you can be anybody called Koyi L'Oilam. If he becomes, could be like the Kayanim Halavim, without a vav, not Kayanim V'Halavim, Kayanim Halavim, that will always be mucham for them food. And Emerson, that's what it says in the Torah. In Tarshish Kerach, it enumerates the Matnas Kehuna. And it says, Kol HaShatiten Li, L'cho Yiyu. Your mamish, the Kohen eats mamish, the food of the Rebbeinu Shel Olam, because that's the food that was given to him. Whether it's Korbanos, whether it's Kodesh HaKodesh, whether it's Tumah, it doesn't make Kol HaShatiten Li, L'cho Yiyu. By the Levi, it says, you'll have Maisa Chelef Avayraschem. You'll get salary. Get a salary. The difference is, we know that all the food of the Kohen is Kodesh, also to Azor. All the food of the Levi is Chul. You can eat it. You can eat Chul Meisel. Why? So I guess the difference between the Levi and the Kohen. The Kohen is the one that's Mishores HaKadosh Baruch Hu. The taitcha that is, Rebbeinu Shalom, wherever you need me, that's where I'll be. A Levi has a job to do. Not everybody wants the low jobs. If you'll give me a 12th grade and up, well, maybe I'll take a job as Shelley. You want to give me an 8th grade? Nah, I'll stay in this marriage better. Whatever it is. That was your deciding what you want. We both work for the Kodesh Baruch Hu. But one works for the Kodesh Baruch Hu, whatever you want. And the other one works whatever I want. A Levi, if I remember correctly, he's a Levi. He was born a Levi, but he was a Kohen. We all know he was a Rosh Hashiva. Okay. It's one job. He was a Pesach. He was a Dayan. He was a Moyel. I know he taught Shechit. I don't know if he ever shechted L'maisev. I mean, obviously he had the shecht, but did he ever shecht any purpose? Merely you do for a purpose. Shechit, I don't know. He was a Mekarev from the time he was a little kid. Young, if you want to put it. In fact, I remember once in a Guri convention,
when at that time was talking, the Russians were coming to America, and he was very involved in the killing of Russians. And he said a very good piece of eight, but it's emes. Don't make the one you're trying to makarev a chefse shel mitzvah, because if you do that, you lose him. You have to truly care about the person. You have to ask him what has felt them, how is he doing. Forget about all the other things at the moment. Just care about the person. Then you can be makarev. He's also spent the summers in Camp Aguda. Basically, I guess he was the madrach of the whole camp, but basically he was basic with young bachim. Bachim spent the summer with him, masmidim, whatever you want to call them, right? They got a chance to live with him in a way. Not just to see him in shir or anything else. You learned a tremendous amount from that. Ultimately, he became the head of the Vad, the Nitra Yisrael. He said shiurim. You know, he asked a lot of Rosh Yeshivas, you know, you said a merad kechidush here. Can I use it maise? The Lord said, oh, no, don't do that. He would tell you, yeah, use it maise. Whatever I learn, I believe in it. That's the halacha. I wouldn't say it otherwise. And a part that you have to understand that we could learn from him is that everything he learned was for a purpose. And that's why he did all these things, because the Torah told him to do all these things. And therefore, he wanted to do it the ma'aseh. How do you do it? How does it come out? Practically, how can you do it? And that's what he did. That's the loss of Klal Yisrael. Yilam Abans, Mamavis of Netzach, Moch Hashem, Lekim Dino Malkoponim. Akoin Rabbi Yomin Karlibach. Es ist nicht für mir, Makub zu sein. Das Leben von der Goyen, der Tzadik, Rabbi Sobelski, 50, 60 Jahre von Talmud, Yegias, Habotz, Hanogas, Klal. Was wir haben gesehen, wie groß sie gewesen sein, Altar, sich Teufel, Atzmecho. Können wir verstehen, wie tief sie gewesen, wie klar sie gewesen. Sein Kiel Kach Neuzato hat verstanden mit Tachlis Odom. Schatz Petrosi Shalodom im Laven soll der Kessel Loisov, der Jawan im Teufel Magoli ist der Teufel Meis im Teufel. Zu der Achäuvo, Mehl zu sein, auf der tiefe Kesche, wo sie gewinnt, zwischen der Größe Nifte, und mir Yeshiva Bechlal und der Yeshiva Goyen im Nossen Zwie befrat. Rabbi Sol Belski, sich heute in der Woche verätliche und gemacht 25 Jahre und gab es Schuss zu bringen den Diva Slave von unserer Grace Yedid auf Yankiv Malone auf Mach zu sein Gewulis HaYeshiva. In Pasuk steht, Vatem Tiuli Mamlachas Koyin Vagoy Kodosh, Eile Advoma Shetidabel Bnei Yisrael, Leipochus Vlo Yoshi Zog Rashi. Zog Doha Chaim, Adi Ois Gekliebene Werte, Zene Gewen Af, Mechanach zu sein, Umeichen zu sein, Klal Yisrael, Fakrabolos Atoiro. Der Goyse Nifte, in seine Achreis, von Harbotzes Atoiro, hat gesehen, Neitik, Mechanach zu sein, Av Hachzokas Atoiro. Von die Talmidim sein, was kennen, auf Achzokas Atoyo. Und wenn er untergenommen der Schlich ist,
Er hat es gehabt, ein doppelter Avon in dem. Er hat gesucht, Mechanisch zu sein, sein Teil, Rabbi Yankov, und sein Freund. Als er so ein Beschuss von Achzokas Atoyo in Asaf annehm, und der zweite Machschöwe bei ihm ist gewesen, als Schuss er da anerkennt, in der Roshiva im Noschen Zviya Koyach, auf zu Boyen Teuro. Und er hat mich chasig, wenn die Schutzwiss mit der Sahne Dibes Halev. Aber man guckt zurück, Jahre später. Man sieht, wie weit sein Kucke gewinnt. Er hat Matzliach gewinnt auf beide Seiten. Machen von der Bianca Azad Teumach Teuro. Und von der zweiten Seite, ist es gewinnt für ihn, für am Nossen Zwie, eine Gelegenheit zu sehen, sein Siate die Schmeie, abzubäumen Teuro mit der anderen Vernehmung im Ganzen. Der erste Schutef, der erste Jedid, auf dem ist gewinnt Rabbi Yankov. Und das ist gewinnt er auch neben von der Gräse Siate die Schmeie. Es wird gebracht, als die Menschen, die sind in Geurim, haben wir Asam al Azdoke, sind in solche, als sehr Deures, wir kämen und dürfen ankommen, zu Chazal Absochim. In dies Schuss von dieser Sort, Chinuch, auf Achzokas Atoyo, soll der größte Nifter solche sein, Schleitom und Schäfer Atoyo, als er mit Pizar und Pizar, als er hat Oilom. Und als er ist es mit Kuhim geworden bei ihm, bis es Allecho, Tancho, Ischo, so mit Kuhim von Eichet, bis Schochbo, Tischmo, Allecho, und er hat die Zeus, die sich Echo, Oilom, Abo. Chatanu Agoen, Reb Ruben Cohen, Rechem Yisrael and Faroshov. Papi, I'm already separate from you. We're in the middle. We're still in the middle. I can't. Hello, Raoult. I won't see you again. We were in the middle of Ein Yisrael and Mimidbar. Papi, how could you leave me in the middle? Shulchan Alevi Chelik Beis. And you're supposed to walk with me to the Chuppah with Shoshana. I can't go by myself. I need you. I need you, Papi. You helped me so much. I came into the family, a Yosem, without a father. You became my father. Now I lost my father again. Ovi, Ovi, Rechav Yisrael, Omar Radak, Aralbag, Ovi, Ovi, Zerebi, Rebi. Lama, ki Talmidim, Nikroim Bonim, ki Harav Molid Seichel, La Talmud. As Rebi, Rebi, aval, etzli, yesh shtei bechines, Ovi, Ovi, yesh Ovi shel Rebi, ki lamanatime, mori vachav, yesh etzal, So kokakach arvel leveriti, the cult kumetara, kinesh nasty lemot zroyim, and zamarti, Rebbe, papi, and he laid there, Ripchaim, and Marley, Totsisa, April, Azra, Imania said, Nitzarichatra, Mutiberati, Melimud, Shahot, Agabi, Shahot, Behomekayim.
אבל אובי, יש אובי גם אובי כפשוט הוא היה אבא שלי, כמו שכתוב בשולחן ערך חי, ועוד הוא מחבור את חומו, ועומר את אז במקום, כי דוד קרא לשבר שלו אובי. אז אובי, אובי, יש שתי בחינוס אצלי. אובי, שהוא היה רבא שלי, רבי מובק, לימדתי הכל, דיברתי אותו כל הזמן, בכל סוגי ובכל השעס, בכל מקום, ולימדתי. אבל הוא היה גם אבא שלי כפשוטו כמה שמו, הוא הדריך אותי, היה לו מקום בלב שלו, בשבילי מיוחד. אני בטוח שהוא אהב אותי יותר מכולם, אבל כולם חשבו ככה. כל אחד מהבנים שלו ידעו שהוא אהב אותו יותר מכולם. אנשים יכולים לחשוב שבגלל שהוא היה איש הציבור כל כך... עם כל כך הרבה דברים, אז לא יהיה לזמן משפחה. לא נכון, לא נכון, בכלל לא נכון. הראשון היה משפחה. אני קיבלתי ממני כזה אבו יסר, אני לא יודע איך אני יכול להסתדר לבד. הוא הולך איתי כל הזמן, הוא תמך בי. כל מקום שאני הולך, זה עם תמיכה שלו. עם תמיכה שלו, פאפי, פאפי, תלכו. לזהוב אותי לבד. הבחינה של רבי. איזה תוירה. הגריסק. אבל יוחד עשה לך, למה אבל הגודל הזאת לאתר הקדוש, למה אתר חג ריסק עכשיו, אתר מטבלת עכשיו, למה אתר מטבלת כעס שנסתלק מאיתנו חייל נמן לאתר, הוא הייתה שקדן עצום, אפשר להגיד שהוא היה שקדן הדור, שקדן עצום, אשר כל רגעי חייו היו קשורים לתורה הקדושה, וזה נבד, אין את זה. אני זוכר שלקחו את השעס to the binding, to rebind it. How do you say to rebind it? קריחה, מהתחלה צריך לקרוח את זה, כי כשהייתי אצלו בבית, אחלתי שם ב-12, הוא יושב על הגמורה שלו במטבח, כשקמתי ב-7 בבוקר, הוא עדיין היה שם, לא עדיין. הוא קם מוקדם ורץ לגמור שלו ולמד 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 ולמד. הוא היה שקטן עצום ושאלתי אותו, שטייר שוור, תגיד לי, כמה פעמים סיימת שעס? כמה פעמים? אז הוא אומר לי, אין חשבון, כל מסכת דינר לפני עצמה. אז אמרתי, אבל אתה לומד כל כך הרבה, תגיד לי, כמה? הוא אומר, 50 פעמים מינימום 50 פעמים, זה היה לפני... 30 שנה הוא סיפר לי את זה. אני מניח שהוא עובר על השעס כל כך הרבה פעמים, וזה נבד, תרח הריסק. אין לנו אדם כזה שאפשר לשאול אותו בכל מקום בתורה, והוא מונח שם. הוא מונח, למה נתמיסס הצדיקים לשרף בית המקדש? התשובה היא כי כתוב, ואני יודע את התשובה ממנו, כי כתוב שמשחרר בית המקדש, אין לקדוש ברוך הוא דלת על משל הלכה. אין לקדוש ברוך הוא דלת על משל הלכה. אז הפשט הוא, והוא הסביר לי את זה. היינו אצל מורן סור התורה ביחד, ויצאנו משם, והוא דיבר בלימוד, והוא מאוד נהנה ברב חיים, הוא אומר לי שהשכינה שורה פה, בביסו. שאלתי אותו, חמי היקר, איך אתה יודע שהשכינה שורה פה? כל הזמן שאלתי והוא הסביר לי כל דבר, הוא אומר לי, בגלל שכתוב משחרר בית המקדש, אין לקדוש ברוך הוא דלת על משל הלכה. ואם כן, השכינה שורה פה, בביסו. אבל אם כן, זה פשט. ששחורב, שמיסוס הצדיקים, אז נדמה לסרבס בית המקדש, כי בסרבס בית המקדש השכין עלה למעלה, ועכשיו שנפטר פאפי נפטר, אז השכין עלה למעלה, אין לו מקום, השכין איבד מקום, השכין איבד את המקום שלו, הוא היה מרכוב על השכינה, לכן זה היה כל כך נעים להיות בקרבתו, כשהיו בחוץ לארץ פעם אחרונה, אמרתי לכולם ש... אני כל כך נהניתי לשבת איתו ולדבר איתו בכל דבר ודבר, לא דקה בלימוד, כל שכן, אבל לדבר איתו בשקוף או בשום דבר, מלמילי בעלמה, לשבת על ידו היה כזה גשמק, כזה ענוע. אמרתי לו, אחד מהגיסים שלי, שתגיד לפאפי, שהוא ידע שאני מכיר לו טוב, ושהוא לא רק שוור, ולא רק רבא, אבל ידיד נמון, הוא כמו חבר הכי טוב שלי, הוא כל כך...
תמך בי, כל כך עזר לי. וכל פעם שהיה איזה שאלה, מה לעשות, לא דווקא בהלוכה, מה לעשות, הוא, the buck stops here, פאפי, תמיד היה פתרון. הנכדים שלו, היה אצלי בשבת, אחיון שלי, היה אצלי בשבת, וסיפר לי ש... הוא היה עם חמי באבניו אל סינגוג, הוא פלא שם, והיה אחד שאומר לו שהוא לא מצליח בשום פעם ואופן להגיד שמה פחות משלושת רבע שעה. הוא שילם אלפי דולרים על כל מיני רופאים, וזה לא עזר לו. אז השפר אומר, אתה תגיע יום שישי אליי הביתה, אני אלמד אותך, אני אעזור לך. והוא עזר לו, והוא סיפר עוד סיפור, שבקמפ היה בן אדם שמגמגם, סטוטרינג. אז השפר אמר, תגיע אליי, אני אלמד אותך, אני אעזור לך. ושנה הבאה למרו את הבחור שלא מגמגם, והלך לשפר שלי ואמר לו, אתה ראית, דיברת אותו פעם אחת, והוא כבר לא מגמגם. אז חמי אמר לו, מה זה? אני ביקשתי ממנו לבוא כל יום ראשון, להמשך כל השנה היה אצלי. אז עבדתי עליו, איפה מצאים כזה צדיק יסוד עולם? איפה מצאים כזה צדיק יסוד עולם? יש לו זמן בשביל כולם, לא רק המשפחה, אלא כל גנץ פלא ישראל. ואמרתי, אשתי סיפרה לי שהרופאים תמו על זה שאחרי קריסס מערכות וכל האיברים הפנים שלו הפסיקו לעבוד, הלב המשיכו לעבוד, הלב לא הפסיק לעבוד, הלב פעם ופעם. והרופאים אומרים, רופאים חרדים אמרו שרואים את זה רק אצל גדול ישראל, כי התפילוס של ישראל ממשיך לשחיה. ואני אומר עוד דבר, אני אומר לכם, באחריות מלאה, שיש עוד פשט. הלב שלו לא היה לב רכוש פרטי. הלב שלו היה ליבם של כלל ישראל. אז הלב הזה לא היה לב נורמלי. הלב הזה היה לב של גנץ כלל ישראל. היה מקום פינה בשביל כל מסכן. כל עני, כל שנור שהגיע לניו יורק, הגיע, אני ראיתי את זה הרבה פעמים גלו שהייתי צריך לסוף כסף בשביל הכל, הגיע אוטו עם דרייבר וחמש, שש שנורים ונכנס אל חמי והוא כותב להם כל אחד צ'ק, ואחרי זה כל אחד אומר, רבלסקי תתקשר לרובי שרון, הוא אומר, אוקיי בסדר אני אתקשר לרובי שרון, רבלסקי תתקשר ליאנקי מלון, אני אתקשר ליאנקי מלון, הוא לא ידע להגיד לא, הוא היה כזה, לא מבינים הדרגה של סיטקוס פה, הדרכה של סיטקס, הוא היה מזוכח לגמרי. והפשט בזה, בגלל, כמו ששכחתי להגיד, אמרתי, שהתור הסמודה, השקדנות, התור זיכך אותו כזה, או בזה אופן שרמח איבריו, שעשה גידים, הוא היה מזוכח לגמרי. וכשהוא עשה חסד, זה פירוש, התור עשה חסד. אם כן, עכשיו התור חגרי סק, כי אין, אין אנשים כזה, אין הרבה אנשים כאלו. הוא עשה חסד, הוא לא יכול להגיד לא, הוא לא יכול להיות, ומסכנים הגיעו אליו הביתה והוא היה לו זמן בשביל כולם, הוא היה כזה צדיק כסעור עולם, אז הלב לא יכול להפסיק לפעום, זה המשיך הלאה והלאה, כי זה לא היה הלב שלו, זה היה הלב של גנץ כלל ישראל. ואיך הוא הצליח, שאלו אותי, איך הוא הצליח להיות שקדן כזה ולעזור לבנות את הבניין, הבניין הזה, הוא בנה את הבניין הזה, אני זוכר, אני לא אספר את כל הסיפורים, ביקשו ממני לא לספר, הוא בנה את הבניין הזה ובייס מנג'ר אליין וכל מקום, זה תלמיד שלו של 40 שנה למד ממנו מה לעשות והוא עשה, והאדם שלו עושה כל מה שהוא עושה, כי למדו בבייסו, היסוד שלו, אני רוצה להגיד את היסוד, היסוד של מורי וחמי זצ"ל הייתה דבר אחד, לא קיים אצלו, זיך, אין אנוכי, אין אני, לא היה כזה אצלו, אני, לא היה אני, הוא היה כזה, איך נפלו גיבורים, יעמדו כלי וחמה. איך הוא נפל, הוא היה כזה גיבור גדול בתור וגדול במידס וגדול, איך הצליחו. הרעילים נוצחו, עשה מצוקים, פירוש רש"י, צדיקים, מצוקי ארץ, בספר עין ישראל. מורי וחמי הסביר בפרשס ויחי, שלמה מתפללים בקבר של צדיק. הוא מסביר את עצמו, הוא אומר שבגלל שהצדיק
כשבן אדם חי והוא אוכל, אז הגוף מנצח את הנשמה, אבל צדיק שהנשמה מנצח את הגוף, כי כל מה שהוא עושה זה רק לשם השם. אז אם כן, אז כשנפטר, אז המקום הפטירה, המקום הקבורה, זה כולו מזוכח, זה כולו תורה. אם כן, זה מקום תפילה, זה מקום קדוש. אז המיטה, אני לא רואה את המיטה, אבל המיטה, אז תזהרו, זה מקום קדוש. לכן מזהרים, מי שלא טבל במקווה לא לנגוע, כי הגוף שלו הוא קדוש. תן לי לראות את זה. הוא קדוש. אני ראיתי אותו 30 שנה, הוא קדוש, קדוש, התורה, וזה זיכך אותו. עד הסוף, עד הסוף הוא מזוכח, והיה לו כמה יסורים בסוף, לא משנה, החיים שלו, בלי זה, החיים שלו היה חיים של תורה, מולי תורה, צדיק יסוד עולם, מוי ורבי, אני לא יכול להיות בלעדיך, מה אני אעשה? אני אלך לקבר, אני אלך לקבר, קם, ואני אתפלל שם. יש הנחום היחידו, הנחום היחיד יש לנו את הקבר, שהוא אומר שלכן יעקב אבינו רוצה לקבר בארץ ישראל, כדי שיכול להתפלל במקום הקודש הזה, אז יהיה לנו את המקום הקודש הזה, והוא יעזור לנו. כתוב בזוהר הקודש ופרחי אחרימוס, ושבח אני את המסים שכבר מסו. למה? אבי שהם עומדים עכשיו, אומר לך, אני עומד ומתפלל על בני אדם החיים בעולם הזה, ויש להם כוח אדיר לפעול ישועס יותר מבחיים. זה פשט, הדבר הזה הוא מקום מקביל למה שחזר לנו בגמרא, שגדולים צדיקים יסייסן יוסם מחיים. למה? בגלל שעכשיו הנשמה שלו עולה מעלה מעלה, והוא יתפלל בשבילנו, הוא יהיה למלץ טוב, הוא יעשה כל מה שצריך, הוא יעזור לי לעשות כל מה שאני. תמיד התקשרתי, בקשתי, פאפי, tell me what to do, tell me what to do, and he always told me what to do. עכשיו אני הולך לקבר, ואני מבקש, ואני מקווה שהוא יענה, ולמליץ טוב, בעד אלמנו חמתי, שיהיה רפואה שלהם, אמיר ימיר החלה, שיהיה רפואה שלהם, והוא יכול עכשיו לפעול רפואה שלהם בשבילו, ויעזור לנו בכל דבר. הוא הביא לו למובס, לנצח, למוח השם דימו מעל כל פונים. חתנו הגאון רב דוד גולדשטיין. I can't possibly give a proper hesped because I don't think it's shayich to give a hesped lefi chvaydoi. I don't even know if I could be soymich on the mikzah shvachil lefonov. Maybe a mikzah, the mikzah shvachoi v'kuli hai v'ulai. The Novi says, Hatzadik ovod veinish som alev. A tzadik is nifter, and people don't take to heart. Efshed the pshat in the posuk is that when the tzadik is nifter, people are not makir, the magnitude, the goydel ahefzit, the tremendous loss. Just like a person doesn't realize how important every aver of his guf is until Nabuchi loses it.
Klal Yisrael doesn't realize the importance of a tzaddik until the tzaddik is not here. I think it'll take months and maybe years to realize the hefsid, the tzaddik ovot. My shver zecher tzaddik levroche, for over 30 years, has been oisik in kashrus, in raising the standard of kashrus in America and throughout the world. I don't know if there's a single yid in the whole world that wasn't nene from his pu'ulois. Probably every kashrus organization in the world is soymich on the OU for something or another. And my shver was matriach himself for the last 30 years to raise the standard of kashrus, that everyone should be able to eat kosher v'yosher without pikpukim, without shilus. But when it came to himself, he was mistapik b'muit, b'mloi muvan hamila. He didn't have to eat. I remember so many times coming into the house. And he would just start to eat supper at 6:30 or whenever it was. And I would come back 3-4 hours later and his plate of food was still sitting there. He was busy. Helping out Klal Yisrael, answering a shaila, a nistrich. I think we could say on him, Kolo Eilam Kuloi, Nizay Mishvil Chanina Bini, Vechanina Bini Dahiloi Bekav Charuvin, May Erev Shabbos, Erev Shabbos. He didn't have to take anything for himself. He didn't know what Gashemius meant. He would give anything and everything that he had away to somebody else that needs it. I remember there was one time an Istrich that came to his office and he was speaking outside. He was speaking about Trebelsky's Kupa Tzedakah. He didn't realize it wasn't a Kupa Tzedakah. It was his own pocket. It was his own money. He spent all his money giving to others. He didn't take anything for himself. It was never machzik toivin to himself or anything. Somebody one time asked my shver why we have the special kaddish only by a siyum of mesachta and by a levaya. And my shver answered immediately, a levaya is also a siyum. A levaya is a siyum from the ganze leben. Heint is a gewaltige Siyum Shemaim. From all his Torah, his Avoda, his Gnes Chasadim, his Avas Yisroel, his Avas Hashem. His Avas Hashem was tangible. You could see it. The way he would speak was such hergish about Hashem's Chasadim. Since the last few years, my shver had a shver life. He wasn't gesund. He had shrekel chiyusur. His rabbitson wasn't gesund. I never once heard him complain. Never say anything negative. He was only thinking the Eibishter of all the chasodim and all the toivas. His Avas Yisroel, there's no way to measure his Avas Yisroel.
I remember a couple of years ago, he went on a trip to give chizik to the Yidden deep in Russia, in Georgia. And when he came back, for weeks, he was quoting the pasuk that Moshe Rabbeinu said when he came back, when he wanted to come back to Mitzrayim. He said, Elcho no v'ashuva el achai asher b'mitzrayim ve'ere ha'oidim chayim. He looked at every Yid as a brother. He loved every Yid. I want to say one short ma'isa that could be opinion of to thousands of other ma'isas. My shver had a Talmud that had a geshäft, and one of his employees, also from Yid, was very unhappy, to say the least, about a certain psak from my shver. And he was saying a lot of things that were not bakovidik. And his employer, my shver's Talmud, couldn't be soivel hearing somebody speak about his Rebbe like that. And he warned him several times that he can't talk like that, and if he talks like that, he's going to have to fire him. Vayhi ayoim, after this employee didn't stop his dibul, shaloi lefi chvoidoi, the employer sent him and said, you can no longer work for me. So this Yid wanted his job back. So who did he go to get his job back? He went to my shver, and he told him that I used to work for a Talmud of yours and I lost my job. Could you please help me get my job back? And Ben Advarm was nizbar of why he lost his job. So my shver's immediate response was, I'll take care of it. He called up his Talmud and he says, I appreciate that you want to be mechabed me. You stick up for my kofet. But if you really want to be mechabed me, don't make another Yid lose parnosa because of me. Give him back his job. That was my shver's Abbas Yisrael, even to people that were not machshavim. But I have to mention, I think, what is Oila Kulana, and what was very chaviv to my shver, was his Abbas HaTalmidim. Chazal say, Vishinantum Levonecho, Elu HaTalmidim. Talmidim are called Bonim. Vishinantum Levonecho. My shver lived by that. Every Talmud was a child. He was machshev of every Talmud that he had. He believed in every Talmud. He was mesiachus with every Talmud to the best of his ability. He never gave up on a Talmud. Never didn't have time for a Talmud. There are hundreds of people, maybe thousands of people around the world that call my shver their father. He was a father to them. He wasn't stam a rabbi. And I think that's what Chazal are telling us. B'shinan tom levonecho elu talmidim. An emnistika rabbi has to be a father to talmidim. And that's what he was. He was the father to all his talmidim. He cared about them. He would do anything for a talmid. Yisoyimim hayinu v'einov. He was like a father to me. He was more than a father. He was more than a shver. He was more than my rav. He was everything. Anytime I had a child, whether it was halacha, hashgacha, hadracha, I could always ask him, and he'd always have a clearer answer for me. Where am I going to go now? Yisoyimim hayinu v'einov. Rashi and Chumash says, on the pasuk by Yisimeni, la'ov lefaroi. Rashi, one of the other mafarshim, that of is a manhig. Every father is a manik for his children. And a manik for Klal Yisrael is the Av of Klal Yisrael. You were a true manik for thousands of Talmidim. Thousands and thousands of Talmidim. And them is for Gans Klal Yisrael.
I could only say, Mi yitent murascha. Ubila amoves lo nasa chumoch Hashem lekim dimu mi alkoponim. Akavio ben mala leloimel istakel bishloshot dvorim veinato bolide aveiro dami aim boso ulonato ileich velivne miato sidliten din vechesboin me aim boso miti posrucho ulonato ileich limkoimo forimo vesuileio ולפני מי הדוסית ליתן דין וחשבון, לפני מלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך הוא, והוא רחום יחפי רובוים ולא ישחיס, וירבו להושיב הפוי, ולא יויר כל חמוסוי, תקין דזון קדיש. יזכדל, יזכדל, שמי רבו, דומו דברוך רוסה, Leila men kol bechosav shiroso, shush bechosav nechem osod amiron v'omav yimru amen. Yehei shlom harav amin shemayo, v'chayim oleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. V'yisa shalom yimimo, v'yasa shalom oleinu, v'al kol Yisrael v'yimru amen. Mas ha'levaya yotzet baregel, derech rechov mea shaharim, kikar ha'shabbat, יורדים לרחוב יחזקאל, ואחרי, באמצע יחזקאל פונים לרחוב עזרא, ברחוב עזרא נכנסים, צריכים להגיע למשרה של טרס המשפוחה, המרכז, טרס המשפוחה ברחוב יישא ברכה 22, שם יהיה דברי הספד. הבנים והבנות, הנכדים והנכדות, חייבים עכשיו לצאת קדימה ליד אולם זביל, עומד אוטובוס שהוא ייקח אתכם למרכז טרס המשפוחה. ומשם, ממרכז טרס המשפוחה, אנחנו נרד לישיבת קמניץ. מבקשים מהציבור להתחיל לצאת מהחצר. זביל, אין הדף הכפיר. יחווה, זה כן, אחי, שרוי. הרוב צגן הם בארג ופרג, נבוי זביל. לא, תשאיר אותו בינתיים. תשאיר את הרמקו ככה בינתיים. Fadalzam. Oh, 1 2. 1 2 2. 1 1 2. For those. To be aware.
רחוב בית ישראל מתבקש ללכת קדימה לרחוב מאה שערים בכדי שנוכל לצאת עם המיטה להישמע לסדרנים ולשמור על כובד המעש וכובד החיים לא לדחוף אחד את השני תתחילו ללכת לכיוון מאה שערים Everyone is asked to please start walking to Mei Shorim, not to push for Kovar HaMeis. Okay. The next Hespedim will be by Kamenitz. We will be on in another half an hour. In another half an hour, we will be back on broadcasting from Kamenitz. Wie lange geht er reden, Chaim? Wie lange geht er reden? Agoen, agodl, remortche, oyerboch, schlitte. Den lot a ramkol. No? Yes.
Hat sich gefahren, dann ist die Sache. Ich kenne nicht, was das ist. Ist er rausgefallen, sie legt am Maschier, was zu machen. Warte, warte. Von Matten Teure. Ist ein Mechuyev, ein Ton mit Chochom, ist der Covid, was man darf geben, ist keine Sinoso, kachne Tiloso. Und man der Tonne und Masme lässliche Uhre. Die Teure fordert doch, ich schau mal doch, ich war nafschig und geholt, wenn Tischkech es hat Worim, also Rohre in Necho. Und wenn ihr Zuru bewofcho, kol ihr mich hajecho. Will doch die Teure, als er hier so leben, ständig mit dem Matten Teure. Nicht jeder einer ist solche, sie leben ständig, kol Jomov Matten Teure. Der größer Nifter, kol Jomov, ist er gelebt, mit dem Lichtischkach, wenn Tischkach, er rohe in Echo, wie er suche mit Wurf, kol Jemech Ajecho. Und bei meinem der Sinai, doch kol Om, rohe mit Sakoilois. Ist der, was er solche zu oben die Keule ist von Matten Teure und er solche überzuführen, wo ich da bin, lewonecho, lewnei vonecho, jema shalomalto, lefnei Hashem und lekecho, bechirev. Wo ist der von dem, wo die Keule ist von Matten Teure, wo sie ständig gewöhnt waren, größten Lifter, ist er doch getanen auf dem Schmerz der Kaschres, mit dem Keul, השם בקויח, שזה כל השם בהודו. שתיהן נגדו, בידם ובדמיין דו, נשווית, איז ארצח דרכוי לשם על המים. ושארת גיארת, צנדליק היום, וזה למים התחתנים, ואימן דח, בוחים, בינו למה וקומם מלכה. איז דרסיידר איז, אז דרסייר דמכוי לשם על המים, nimmt die Maim atachtoinim und macht für sie kodam malke, was mit Ben Boizach idische Stiva. Der Messirus seine zu dem Neuse ist gewinn zendlicher Jung ist gestanden bekäscht mit Tat meinem Zecheziger Zadig Levrocho ist geschrieben in der Lochet mir gerät und man gerät wegen alle, wegen der Uftern von Tars am Spoche. Und sein, die Rebellen sind gesund und stark, ihr seht sehr peilus die meiste Woche. Der Mensch soll offen sein, der sein Wohlach von Echo Zitkecho und die meiste Magdolim, was hat oben, Arbotas Atoire und Teure mit Kaschres, mit dem Tars am Spoche, was er gewesen, auszugenehm, und was er sich zu, jedem Mal, wenn man gerät, ist er gewesen, Kol Jomov gewesen vermischt, und zugehört, und zugeholfen, mit den ganzen Herzen, wo Allah von Echo Zidkecho, der Benisch soll laufen, soll sein, und Bila Amoves und Netzach, und Mocha Shemdim und Malkolponim im Omen. Akavio ben Maalal Eloimeo, יסתכל בשלושה דבורים ועינתו בו לדעבירו. דמי עין בוסו ולא נתו הלך ולפני מי אתו עושית לתני דין וחשבוין. מאין בוסו מטיפו סרוכו ולא נתו הלך למגוי מופו רימו וסוליו. ולפני מי אתו עושית לתני דין וחשבוין. לפני מלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך הוא.
והוא רחום ירפא רובוים ולא ישחיס, וירבו להושיב אפוי ולא יאיר כל חמוסוי. קדיש. All right.